بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Harsa wa inna Qur'ana kia terjemahan din kam masulin kam kandenga ko kada Qur'an da mobe oti daga killu ku tibane hori usulu ke usulu bane ni ana qottukum ana bangande siria ni bogo medi ke usulu ke ni namana nun kunanda ta haragana ke bane ka o gara wonu to wono an kenga ni asbabun nuzul nunga ado qisanunga ado awa kundi taranunga tawra kun to wono an ayatul ahkam ngodi to wono ken no wande kira oga kadagara killebe on lenki ona taga hillan ni wonna ona tona karampum hillan ni kore wona magasima nanti mana ni ora kibana kawara ayo me ora kira na yang kalen kibana na yang kabung bani tadaga mo yang ani tirin katanya mi wafamu kemirona karanganan tirin kibana khosar rahimahullah rahmatan wasi'ah wana tarjuma karangan sunin kam kanenga inna Allah la yastahyi يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها الله سبحانه وتعالى دسعنا تالنكتو تالكي غنيا تالن بسوا harki manani obanati sirminya yere ke aya kuni sababuma Allah subhanahu wa ta'ala biam daga talen katu siang khibarenga arogatni kibigani awa sambam rajanenga hebulugatu sambam rajanenga kembira Allah gara talen katu kui yahudiyan daru to gonanti Allah kenga talen katu kufi magayang kanto kundo ataliki aramani mutu kutalikatte ya Allah subhanahu wa ta'ala sagan denyi kama Allah hikmah bega maga kutalikatte no gonda Allah nyanatu natu india nanti kembira ki Allah tasamun talen katu hariki ngana siangnya sirmenya garanya yere Allah subhanahu wa ta'ala ti inna Allah alai la yastahi allan tasamunu an yadriba mathalan allan atarikatu ke masala de gairu kunne kunu atna ngani mathalan kini wa maful awwalnya ma kibanya ngai arabanya una tandangan nakatu musufanya arabanya maful saringa angananya maful saringa ngana sakunina tina inna Allah alai لا يستحي ألا تسامنوا أن يضرب مثلا ألا تالكة ما تالكبيا بعوضة كنغني رغتني هو سلمي حقه سلمي حقه سلمي حقه ألا نكن كتالك دالة تورمه هو gella kana jangan nanti make bar nanti nanta jidin o jidin tanya na Quran silenta tini ho jidan honni jidan ta Quran tinare khoton de nyanna konno kam mo kenni angatini inna Allah allai la yastahi allan titalin katin tokono la yastahi allan ta samunu an yadriba masalan allan talikatu ma ba'udatan kibi gan sirmi ngakata make anandangi kin tafsiringa bona tokoti ari khoton nenye fama fawqaha walla yibiga kin kamma allan titalin katin tokono hibigan sirmiyai walla hibiga sirmen kamma Allah na ken mutuna kattaringa Allah ta ya sababu na ken to gonongani wa hikima be gan wanda Allah subhanahu wa ta'ala na ken birona karanganan tin kagari fa ammal ladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim Allah subhanahu wa ta'ala ti kubinu kunga tumundi imenu watu kutumun kubinu tumundi kunga tunanti ke talibe kundu Allah garakatu tumu sabatin tiani nangiri Allah subhanahu wa ta'ala nukunga kubinu tumundi kunga kentu hibenu tumundi kunga tunanti ke talibe kundu Allah garakatu tumu sabatin tiani kenya nagati fa ammal ladina amma yumkinu amanu gatomondi fa ya'lamuna ikumatu annahu nanti talike damire ke sakata talike nanti talike al haqqu tumunyani min rabbihim nangiri kaman nukunga wa ammal ladina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bihadha kubinu kunga kafirahu kunga tinia kunta tumuni tay kunna mani konno iwatina Allah subhanahu wa ta'ala tara mani murti ko ya taliya
Allah ga talin ka tatiku kuma ga yan kanto Allah ramani murtiku ya talin kiyana ga tanda wa amma alladina amma yumkun wa kafaru iga kafira wa yaquluna iwatini madha arada Allah Allah ramani muru bi hada tikutal kunda masalan taliya tamizin yan nabangandanda istifhamiya begane istifhamiya inkariya yan awai kuma nakarnin killin kamanti Allah subhanahu wa ta'ala ramani muru tiku kundwa Allah subhanahu wa ta'ala ramani muru tiku awai man faida na kutali katun wa Allah ga tadin kataku fi magayam kampu kundwa yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran Allah subhanahu wa ta'ala turamani kutalanu katenga awayana sabu Allah wasiri gabe samponi tukutalanu katenga Allah wasiri gabe ka kandana tukutalanu katenga kungan mu'min nunga boy buntu monnitiya kenya na Allah subhanahu wa ta'ala ti yudhillu bihi kathira Allah wa hogabe samponi tukutalanu kundu katenga bihi kisa katatanu kwa yudhillu bihi Allah wa samponi tukutalanu kathiran kengani hogabe gelli kafira kafirunga boy kundi halle koy bakatum munye wayahdi bihi Allah wa hogabe hakanna tikutalu katenga kenya gan silamu bihi kini saga kata talike tanna tamire ke saga katai wayahdi bihi Allah wa sirgabe kannana bihi titalu ko kathiran kenga be gan gelli mu'minunga itu monde ngati talu ko sabunga itu monde sabudangane Allah subhanahu wa ta'ala bikum kandana titalu ko katenga وما يضل به إلا الفاسقين الله سبحانه وتعالى توراني كوتالانو كاتين كندو الله تسر سوسان كونيتيا اغان تكومن غني فاسقون نياي اورن يبن غبو بكا الله باتيمو كومن غبو بكا الله باتيمو الله غنا كوتالان دمو كاتو kunyan sampuno tay kha ibn wa Allah batin no wandi gama buga Allah batin ni to moni tanga ta Allah di faru Allah kitabunga kun kamanuma Allah subhanahu wa ta'ala ni kanna citalu ku katenga alladhina yanquduna 'ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma Allah subhanahu wa ta'ala la kunni mumma kutun kuni kubenu Allah ki samponi tukutalwa allati alladina yamunya kunni mumma kubenu Allah ki samponi tukutalwa yanquduna ahda Allah ga Allah laydulla garna ahurja Allah layduna ga kimburja Allah ga laydu bi warakatiya kingani gelli kitab mana tumoti faru mana tumoti kitab yuwa kimburjana min ba'di mithaqihi ilaydu qotem palle laydu qote kiwtundem palle iwaragana gurja kem palle ona Allah subhanahu wa ta'ala hibiga ke aya halle ona taringa ulaika humul khasirun kembere Allah subhanahu wa ta'ala ona saganda halle honne ati alladina yamkuben kunyani yamkuben kundu ogari konanda nanti Allah wisamponi tikitali katin kutali kundu katenga ati kunni yemunya yang quduna ahdallahi kubenu ga Allah leedu kotella gara galla leedu burjana kengari nantomo tikitabu nantomo tifaruma min ba'di mithaqihi ila ila kotem tundem palle wa yaqta'una ma yuhum kuttu amara Allah bihi Allah gari nyamar nantina kensuni an yusala nantina kensuni kenni kanni gai kengari nantomo tarna nimunga aruna sumpuncuni ke ogabe waruna nogondi ibiga go awa har sumpunta nan gelli kapalle mundi tananunga iwa kella gana iwa ken kuttu wa yufsiduna iwa borondini fil ardi nyinya kan kama nyinya borondini ke wanya ta Allah kutte ngana soron ka babaka tongondi maga ulaika Allah subhanahu wa ta'ala takum wan kutu buredun kono akundu humul khasirun ikunya ni taqibun tonga awrani yalla garunna wa yattaqinna bono yalla garni katta yimbenga كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم
Allah subhanahu wa ta'ala ti kam mughani khaga kafira gunu makanko lakin diga mi ke wasa gane kata har makanko kafir non tanu Allah ti kaifa takfuruna kam khaga kafira gunu billahi ti Allah ti wa kuntum awrin dan kana huya kam makakunya amwatan kanyurwa iganati uruyero konna wurini khani maninai khani kembiranga khallan qutun nogonni khani maninai khallan qutun nogonni fa ahyaakum alla ragabirandi lenkanu nogonni na gabirandi duna nogonni kembire lenka ki halle awre khaga lenkandi alla ra yonkin futa kana nogonni kembale nambuguna le duna nogonni alla ragabirandi thumma yumitukum sage Allah subhanahu wa ta'ala qasatu manatimme alla nari qafatini ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ساغي خاصة مناتمي الله سبحانه وتعالى ساتو كتبين بالله الله نغا يمكن الله ثم يحييكم ساغي الله نغا خبرني والليل تايمنا ثم إليه ترجعون sagi kata Allah na kasagan kata ay ulim balle ana kiblenga kumeno bara bolle sirenda bari ani tugati gollunga kumeno bara bolle brenda bari ani tugati igolle burema ken dalle na koina tukubino ga ullen na karni ullen sabatin tinya no mani yo kunne istifhami an konan dangani kawafin istifhami ken wonde be wonde do kafinya Allah gati kaifa takfuruna kam kana kakunga kafira wa tifhami ngadi istifhami ngadi inkari ngadi ogati be wonde ngano hon hon sidan ka kafira hon kam anan yankin kawat nan talla na kesu dabar Allah na hakim bilenga wa kuntum amwatan kakunga tunan takakunya burunya na kai awul khani maninya fallan qutun do wonni fa ahyaakum Allah na garaga na khabiran lenkanum no wonni nagarti kata na yonkin futa kan on nagarti kata dunaya thumma yumitukum sagasatun kana kin yalla na afatin ni thumma yuhyikum sagi ulle kana kin yalla na qabrani thumma ilayhi turja'un sagi gasagana kata kin ulle palle ana bana situgati kullenga tunka bi garakki dawari kam mo wana ka kafira utikinga هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم الله سبحانه وتعالى رجليا nanti huwa alladhi alla nitunkanga khalaqa lakum agatagandi khadangani ma fil ardi kibigani nyen nogondi ho gani nyen nogon jami'an ho gani nyen Allah rataga hakun marmari muadangani khagana hinitiya kanta tagasindini thumma stawa sagi Allah subhanahu wa ta'ala akhir garan dikatta nyen tagandenga thumma stawa saga akhir garan dikatta kamun tagandenga nyen taganden palle kenya gati ila samai katta kamun awre thumma stawa ila samai saga Allah akhir garan di katta kamun tagandenga ahalle agaran nyen taga fasawwahunna adan nyikiraga na anyurun lakin irokunne damiri bisa katta kamun kiya angati thumma stawa sagi Allah subhanahu wa ta'ala akhir garandi ila samai kata kembere kamun taganden ngani nyen taganden palle fasawwahunna ara kamun kita taganden laga na nyoro ni damire kisa bani kata kenya wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah Muhammadu biran simma angka mangati malikanun dangani kiwanyamundini ni nyaren kama sugade yo yoro billaran wana aya kikutinga wati manikengani agati thumma stawa saga Allah subhanahu wa ta'ala akhir garandi ila samai katta kamunga anyam palle garani ninga garataga akhir garandi katta kamun tagandenga fasawahun nara kamun kita gandillaga na yoronni sab'a samawati kam patun yiriya
وهو الله بكل شيء فإنسك ما عليم الله نتواني الله هو قوم تنده فتن فانشن تنشتو الله نعرانيانا فوفو سكا ما هو انت الله كنتوني تنكابي غرق كل دمار خانتا تغسني خانان قوى خانان تغسني خانان تموني تكين تنكايا كم بل الله سبحانه وتعالى وإذ قال ربك محمد بن سما أنك منغتي للملائكة ملكا نندغني إني كي جاعل نغني في الأرض من خليفة كي بغني سوغا لغني نكي أغن كما أغكيدنا أغكون سيغني نيارن كما قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك kembere iti malika nunda maniko Allah subhanahu wa ta'ala gati wo tagana tage hona sogni nyaren kamma kengane adama dire mun Allah gati sogni nyaren kamma malika nunti anmundi nyeke yaganya kamma kubenu garni bonon dindi nyaren kamma qalu iti ataj'alu fiha an yamundi nyeke yaganya kamma man yemunga yufsidu kunga bonon dindi nyana fiha nyeke yaganya kamma ti Allah kutin nononga ويسفك الدماء إذا هو إلا غنا جوك إنغا إذا كرندنيانا كجاني يرقني ملك نقرا كدغامي كندكوني خانغنا هاين الله سبحانه وتعالى أغرا برون دين كو يرقني برون دين كي اسوارنا نغوني مني كرندنا برون دين نغوني خمانا غيلي كرندنا أغيلي أتورام بكا نغونا أتورام كوني كينغا كوين نانتي كرندنا أكينغا أما سبون كورن الموسريا كينا الله سبحانه وتعالى غرا عامن كو كمبل رقاسن كو ناكوي نانتي الله سبحانه وتعالى مالكن كو تادا غاني نانتي انكينغا كيبي والله ني نياغن كما كنا سوغني ني نياغن كما اي غورني بونون دين دين يكي ياغن كما اورينا انكينغا ina mai dabar ni din anking Allah kutan yake yagan kama irni horanya chokun yake yagan kama Allah subhanahu wa ta'ala iti wa nahnu kun nusabbihu wa subhanallahi kun huwa sirrun sitin kun wa sirrun sitin kun bihamdika tanti gandenga awiru yanni ana wa subhanallahi wa bihamdihi wa kuwakin kun wa nuqaddisu laka wa kuwankin sunan sitin kun awreni maniya yere lam kibe gairo kunne yogunun tillam kire hoganatiya wa nuqaddisuka lam kire jidaron e ogatini khotonde nyawti qur'ana jidaron tan wondi yanti zaidun tannat nanti kelle khotonde nyaw nuqaddisu laka ogankin Allah sunan sitin kun kembira Allah subhanahu wa ta'ala tinga gaibe kunno dangan qala inni a'lamu ma la ta'lamun Allah subhanahu wa ta'ala rasagan nya malikanun kama قال التي إني كيل أعلم ما لا تعلمون كوا هون تخكون غانتكنتو مصلحة بيغا كوسوغ ندنغا نينيا كما كينغا آدم دي دون إير مونغا كونسوغ ندنيا كما مصلحة بيغا نغوندي إكي الله واتو كوبينو غاني باتانو غارو كوبينو غاني بوتانا غاكي واسو تلمونتا هونغا كورينا كمبانغاندي نغوندي yo Allah subhanahu wa ta'ala ke kunduni sagande nyai katta malikanu mabiran bi Allah gati watta ke hota kana malikanu ko anga to ni gara ko nanti Allah tatta ke hota kana ibe kan daron ci kuma aw ibe kan ci kuma bo itimani nan to ko an same ko ko ana Allah subhanahu ko anda Allah subhanahu wa ta'ala wai Allah subhanahu wa ta'ala ti dangani iwatta ke hota kana na waranni nyamen kamma kenya ni Allah subhanahu wa ta'ala ti kitta ke hobe kundi ga tagana iki ana tagi hoke ayogona Allah batta ayogo Allah putta kakisu Allah tulmunta kunyen Allah gaterendini yo ero kunne Allah rabbangandi dangani na tujida tiga kibetu ikunta kentu Allah rakem bangandi dan nanti ikiga kibetu iga tagi hoke be sogeni ikunta kentu kenyan Allah taqal allati inni kile alam ngahuntu la ta'lamuna hakungan takentu kian hodde pengata hogara pananda mowenan tiken tarjama bane koteta وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني الله
سبحانه وتعالى وعلم آدم الأسماء ألا آدم التوين تغنقلهون كلها تغنقلهون قدام منسوا ثم عرضهم ساغر تغنقلهون قبالي على الملائكة ملكا كما فقالت أنبئوني قرين كبار بأسماء هؤلاء تكو تغنقلهون كندوا إلي الله سبحانه وتعالى وأغتوا تجهو تجنانا وران نينيان كما ملكا نفوغاني إغتي الله دعنا ننتنه ولا نينيان كما غرني كنون دندنيا نانكين الله بتانا ورنجو الله تيكي هون تخافون غانتا كبيتو كيمير الله سبحانه وتعالى آدم تغندم بالله آدم تشيندي تغنوما تغنقل هونما تغنقل هون نمانيا فوغنا تكيو كفلاني كيني كياي أنا كياسرونو كيمير كيو كفلاني نكياي أنا كياسرونو كيمير أتي وعلم آدم الأسماء الله آدم تشيندي تغنقل هون وغنا أسماء المسميات تغنقل هون يعني أري كيمير آدم تشينديا كلها تغنقل هون قدام منسو أردتوا عمر كتا آدم سندمنا ثم عرضهم ساقال تغنقل هو كبالي على الملائكة مالكين كما ننتقرين كبار تقوى إذا أمنا هاين دياتي ثم عرضهم ساقال بالي تغنقل هو كي أرد دمير كينيا وغتني وندمير نياي أمر ثم عرضهن من سابني بو تغنقل هو كو أقلا تنجي كين سابو دمنا غتي ثم عرضهم ساقال الله سبحانه وتعالى تغنقل هو كبالي على الملائكة مالكين كما فقال التي أنبئوني قرين كبار بأسماء هؤلاء تكتون قرفون كنو تغنونا هنا تنقى فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. الله سبحانه وتعالى تدغني الله تدغني أنبئوني قرين كباري بأسماء هؤلاء فقال التي دغ ملكا خدا أنبئوني قرين كباري بأسماء هؤلاء تكتون غرفون تغنونا إن كنتم صادقين جل فغنيتم من دنيا فغراتك بكبي كننتي انت تجهو تغري بغتو انت خفنا خفنا رسوق لن قوانين يغن كما جل غنا يكين غنيتم من يسو قرين كباري تغن غرفون قوة قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. مالك يا نونتي nanti sennaunga Allah dangani tuwakuntukuma agantangaro tuindi kebiya yani qalu malikanu puti subhanaka sennaunga ken Allah dangani la ilma lana tuwakuntu dangani tikutuwan kiri hono kundua illa ma allamtana gantang ken Allah gara tuwakunne bekino ken tuwawano dangani onta tuwan kiri hono kutorontu innaka anken Allah أنت العليم أنكن ينتوانا غورنا الحكيم كيتانا غنانا إنك أنت العليم الحكيم. كم بلن أنتي الله سبحانه وتعالى وإذا تواغونا يواساقا لنكتا الله إذا تسناغونا الله تواغون توكما أغانتان كن الله غرهيب تريندوي إنك أنكن الله أنت العليم أنكن ينتوانا غورنا الحكيم أن ينكيتانا. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. الله سبحانه وتعالى كم قال التي آدم dengan nantani tuindi tongkiri hono kiya kiyani qal tunkanti Allah kallan kenti ya Adam anbi'uhum malikan kuttu indi manni khibari bi asma'ihim titongkiri hono kuwa Adam aro kita ho gani tongkiri ho ke anati kini kiya anakya surono kini kiya anakya surono kini kiya togonni kiya anakya surono aro aga kinsu kono bane ya gemaga فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون
سبحانه وتعالى فلما أنبأهم برب آدم أغري خبار بأسمائهم تتغن كلهون قوة أورني كي أنات كي كندوني كي أتغن كي أنا كي أسرنو برب آدم أغري خبار كنا قال التي دغني بغبغن دقيا كما ألم أقل لكم يا لنكما كن غرنغن يبا إني ننتنكي تنكا كلنكي الله سبحانه وتعالى ننتكي أعلم غيب السماوات ننتي وكم فتنيري هو كنتو والأقدر يم فتنيري ibe hontenga ko filli nan tatto onnike Allah dangani wa alam ma nanti honto tibduna kake bangandini kaka kibe bangandi tibduna kaka kibe bangandini gelle kadigan kannenga nanti Allah subhanahu wa ta'ala anyamundini nyenya kan kam kibe garni bonondia kaka kibe bangandi kasebe kannenga wa kentu wa ma kuntum arkibiya kaga ni taktumuna kaga kempu wonni gelle khadigan kannunga nanti Allah anta taga futagana ibe gandarun tahakunga walla ibe gantu intahakunga wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu Allah subhanahu wa ta'ala mirambe Muhammad biran simma igati malikanun dangani khasujudi Adam dangani malikanun sujudi aganta iblisa akimma sujudi akimbara sujudi ne adundara hunanti kiyam pasu koi iyam pasu Adam ya anya gelli kafir nunga ala gari gelli kafir nunga yo kenya ni Allah subhanahu wa ta'ala gati wa id qulna Muhammad biran simma ogati lil malaika malikanun dangani isjudu qasujudi li adama dangani fasajadu bi sujudi illa iblisa ganta iblis ke magni sujudi ni aba abara sujudi nyana wa aba adama dangani wastakbara adundara gunanti kyan posai wa kana nya min al kafirin gel kafirunga ora qolna tarjaman bananta wa qulna ya الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين الله سبحانه وتعالى وقلنا أتي يا آدم اسكن أنت يا آدم أنك ننتاب وزوجك أرنك بميخ كن ننتاب وأجنن غور كن غندي ناقن كن غندي أتي كن في الليل غين ننتاب الجنة غور كن غندي وكلا خفل لنجي منها إلا الجنة غور كيا رغدا يروي كبند سنتك كما قوار جنة غور غندي بقلق خرا إيغا حيث شئتما نقصوغا لنقرار جنگون غوركون غندي قايلا غندي قنا نيغان غندي ولا تقربا هذه الشجرة قغفل لمغة تكيت كندور فتكونا قهل لغدغنا لغري من الظالمين قل دكتورين قلن قل نغانوغتي اتيكي إغاندنا أتنغا إبليس لعنة الله عليه يلا لنغاندنغا كما أغرب كل بيدباري فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه الله سبحانه وتعالى تدغني ننتي فأزلهما الشيطان شيطان ذي الليلة تنبكى أبدان غورك ولا ناقنك ولا نتدغتي في الليان لا تنلي عنها بكى الجنة غورك واللغة ناقنك يغنغة بامبي وغة جرد خجرد بدسون كان قننا إبليس لعنة الله عليه أكونا ننتي قل خكم في اللغة ملا خنا ندوم يسوء نغا كان إتكم مخانا كنغا كنغا ندوم نتنغا
كنا وقاسمهما بالله أريه اللي كنا لما وقت الله ننتيكني اللي دنغن نورن كلها آدم أنت تننتي كم سرنا كنا نقارن بندن كما أنا نتمو كما غه تي الله تقونا فأخرجهما ريف اللي بغندي مما اللي هم كان اللي غني فيه كن نغن قلني منا نيما كبي غني نغندي أن يسابني اللي بغندي بكا نيما كنغندي وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. الله سبحانه وتعالى وقلنا اهبطوا وتدغني قبلنا ينقى وتدغني قبلنا ينقى قفلنا ينقى بعضكم قيغلنا لبعض قيغلنا عدو قلنا قيغلنا وآدم ربكم الله سبحانه وتعالى أما سنيا نجاس وامي قنا أيغنو دغني قني أنا تفسير دارم باي وكنا هو دبنكاي ولكم أوقدنني في الأرض يني مستقر سبترا أو سبتين يكي ومتاع أردغلغنان دينغران قدنني يكي متاع نوغة دغمي دغمي بيغا دغمو تغلين يمكن تفونونا إلى حين كتواتيا أورد كتقصاتون من قصاتون أنا كيتا كلن الله سبحانه وتعالى كلن أوا قيمكن لغنا فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. الله سبحانه وتعالى آدم جمال لما غندي ديغان قنوا الله غرقون غرقتا سندومنا أتي فتلقى آدم جمال لما غندي من ربه جلي كما كلمات كلمنوا أورنا الله ديغان قنوا ورقتا آدم يا كيني فتلقى آدم من ربه كلمات كن كلمة كان يا كنغني ربنا ظلمنا أنفسنا الله لكن رأى آبا آدم صند من غندي أركد وكني وتاب عليه الله لا توب لغا إنه الله إليه هو التواب ينتوب لغا ننقورنا الرحيم منا لغا نتوب كرغين بالله نسمع إليه فامي إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله سبحانه وتعالى أتي دعاني قيام كبكر جنة يا كنغا نغتني جركنا كنغا قيام كبكر قصصو اللي أغنار خي شرط جنة ركني قلنا بيكو أتي قيام منها اللي الجنة ناقنك جميعا قدم منسوا فإما يأتينكم مني هدى اللي كان دي غناري شرط جنة ركني ما كبي غير كنا نغطن نيتا أولين فإن يأتينكم مني هدى قل كان دي غنار غي كنغن كتاب عرفاري فمن تبع هدايا سيربي غنين كي كان دي مبتو كنيا غنن ننتمون تنغا ننقل لنك الله باتين كما فلا خوف عليهم كانوا ينتقون كما ولا هم يحزنون إيمانيا إيغا جوتين القيامة جنكو تنغا سنونتي كما القيامة جنكو تنغا يرونا جنة كيرا وانتا إدو مانتا إلا منتم منواني. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سبحانه وتعالى كوبلو غتمندي أراكينكو نانتي جلكني غناريا آدم أندلمكو ألمكو بلو غنينيا غن كما أمبونشو بلو غنينيا غن كما
hibe gana tongonti ikande ki awrena tongonti kitabunga atongonti farunga atongoni ki Allah na ngolli ki Allah baten kama Allah tikanu intakun kamanon kama duna ken gondi intasuno ga la gara ko tangi warna janna wala minan gondi wadu minan gondi kem Allah subhanahu wa ta'ala ti walladheena kafaru yamkum min ghaga kafira wa kadzabu iga garandi bi ayatina to wa ayun kingano kitabunga ulaika kun kama nukumma kutubure dun konwa ashabun nari yani bedun konwa hum ikunga fiha imbeken gondi khaliduna idumene imbekedi imbeken tanyimene tabaka imbeken gondi ya bani subhanahu wa ta'ala ada maneselan kuncim mandi ni manubeno Allah gari nyangi dangani ya banu kamallati ya bani israil ankum kengani ya kubure munga udhkuru ni'mati qadinni man pinkuni qadinni man simma allati ni'ma kebe an'amtu alaykum ngaranni makibe nya fa banu kamma na ya banu kisigelli firawuna ya toranga na pangimbo gota kaina akun kisi na tablenga na kenya sirawul khadangani qarinni man kufa kama mungunne man qarinni man kufa timbacenga wa awfu qatimandi bi ahdi tillaydun qarillaydun timmandi laydu ke bengara warakatta kaina takanan tongonti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ufi bi ahdikum ke kana galaydun timmandi awrita baraji poti patinya kana ngani nakaruti adanna kallam ten nogondi ufi bi ahdikum na kembena galaydun timmandi kada awreni na barajin potin mantin kina gai na garonda janna no gondi wa iya ke kundun ke bane poti Allah ti ke bane poti farhabuni fakanin ke ay qanin kuten to gono qanin laydun timmandi kamna gal laydun kusori wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون الله سبحانه وتعالى قاتمون لتهم غركن ينقني كتا محمد كن القرآن كيا كيان الله تي وآمنوا قاتمون بما تهم أنزلت غركن ينقني اليهود قاتمون لتاي ngara kebe yang kanne gelu qur'ananga annabi mikke kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam musaddiqan kengani tumundane mama gimmana gani lima ma'akum kebe ka kaina kai katawratan kuno gondi gelli Allah bananna gondenga aro annabi mimme ma kotonunga aga kapta kai katawratan kuno gondi qur'ana kirina kemya koni wala takunu kamanya awwala kafirin bihi kamanya kafir hanunga tayde sere suru garne ga kata batum batai kaga daga na killike igi jurbun kinne igaille ni qadir mumme utuna kina ha kai into hona gasle bar su kallenga wala tashtaru kama kimrenga termendenya makama faragundenya bi ayatinga ngka wafinunga nani kawa Muhammad ma kutunun to ka kitabun no gonni kana Muhammad kitima kutun kuraga ni hugondi kana kumpara go samanan jonko e qalilan jonko kebero gani awren dunara kuna ha ko buccunu benuga dunara ko kite buccunu benuga no ngani kana kamnan ci kana Muhammad ma kutun ku koni su kan ta kan kunna hanu kita kama kinda kadike kara Muhammad ma kutun ku ko nanti ada kata ure takiri kundunya ko agari Qur'an kiri mo kanan to ngondi tay yo hammaga kempu gondido dunaro kinna habuccine kenyan Allah subhanahu wa ta'ala ti wala tashtaru kama termendi bi ayati tinka wa finunga kenya gani Muhammad ma kutun kubenuga Qur'ana kino gondi kaga termendi tikenga tamana jonko e qalilan jonko kibero gani kempal Allah subhanahu wa ta'ala ti wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa أنتم تعلمون
ya iragunne Allah subhanahu wa ta'ala ti aya bari ni mendiranga nanti odangani wa antum nani khafunga ta'lamuna khawakin tuwa Allah subhanahu wa ta'ala ti wala tashtaru khamagatil mendi ti bi ayatin ke kawafinunga kingane anda mimmeke magankutunga samanan jonkoy qalilan arghaygan wa iya yanke fattakun kakani ke Allah bana kotiya khammaga kinda bari wala talbisul haqqa allati taqaqatumul laga kaganya kamini kama tungul laga kaganya kamini kibiga yang kakak kama katawrata kino gondi ayana qur'ana kino gondi kama tungul laga nanya kami bil batil tigaran kutfinga kama kenda barre kempalle wataktumu al haqqa kaga tungul laga na gondi awre kama tungul ka gondi tungul gondi ni mania kenni anna mimme kema aputonya kama ken kadabari wa antum ta'lamun nan yakhafun ma tuqa nanti anna mimme kema tuntungunya ayat liqa kita bikin orang ini ngai taubat dengan wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in Allah subhanahu wa ta'ala ti qara sallan cindi kana jakkan bagandi khan salli kaini sallan nyimunga Allah ti wa aqimus salata qara sallan cigindi kana tangandenya sallan watunga kana sallan dumandi wa atuz zakata kana jakkam bagandi warka'u kana salli ma'ar raki'ina kaini sallanunga atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum ya kenyani Allah subhanahu wa ta'ala ti yala kana surunya marniya ba ti fisini kana surunya nyamar ti fisini ngakaga mungono kaymina ba tariyo kawakilike ayai ko na tokoro rubang pakim pagakempero kunnya Allah subhanahu wa ta'ala ti wa aqimus salata qara sallin cigindi wa atuz zakata kana jakam bagandi warka'u kana salli ma'ar raki'in kaini sallanya mengakubin kasalni kaini farenga kasalli kaini ya iragunne o hasigini kenu kuwa o tanda kini tarjama bana kottena kottu kuure kusunin kankannin niya manan ku ni wure ku agantanya na mana gille ونأتي بهذا القدر نكتفي وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سربي كان الله فومون دونو أسافا علماء أصول كرا يوتيوب كمان نارو أنا سها علماء أصول كرا ولا الله دعيني كتو نارني يانكا ولا الله كتو نارني يانكا هون كانوا تانا تخدعنا قنواري تخاطرن